pan o'n ni'n canol yn ngŵr, oedden ni'n mynd i pictures lots yn gyda'r nos. Ond prawn Sadwrn oedd amser ni mynd i pictures. Ac oedd o'n llawn hefyd. O plant gyd yn mynd yna. A'r Hen Davies ma'n bosio ni o gwmpas. Ond oedden ni'n mynd lot fawr pan oedden ni'n canol yn ôl yn byd arall i mynd. Ond y pictures. O'n a ddynas yn byw hyd y stryd, Bonnie Mary, a John Tom wedi gori, a dwi'n meddwl bod o wedi cael rhywbeth yn yr hyfal. Oedd am rownd efo'i ffon ac yn mynd i hitio ni, oedden ni gyd ofn o. Wedyn o Twm Christmas a Merry Christmas yn byw lawr yn y gwylod. Oedd 'na lot o gymeriadau yna. Un peth arall oedden ni'n neud, oedd 'na ddynas yn byw jyst o dana ni, Aunty Grace oedden ni'n galw, a ddim mynd â ni fyny mynydd efo picnic i hel llys. Bron bob dydd amser llys. Ond pethau bach, pleser, dim games a computers a pethau fel yna. A sôn am bethau fel yna wrth gwrs. Ond pethau bach diniwad fel yna oedden ni yn neud.